Eto, tako, gotovo, Pepi, gotovi smo za Denis Maju Runat. Još samo pajcikima damo malo kuruze i gotovo. Amen, meša, kaput, gotovo. I Denis mu dobro potegnuli. Koliko pa vod? Moram biti dimo gled turšku šeriju. To, Pepi, kvah, ti javi te tve turske serije. Pa tek je 5:30. Pa ti to, Jura, imaš novu vuru? Je, pogajjo. 1A nova, ganz potpuno nova. Znaš, to mi je Mica zela za rođendan. Pogaj ga kak je lijepi. A i vodootporan je. Ja, prav je, prave. Žaga mora to biti vodootporan. Je, pa zakaj, Pepik, pa zakaj, pa zato, znaš, svaki put dok idem pad po sodu da ga ne moram vaditi dole. Šta? Ništ, bok, idem ja dimo tursku šeriju gled. Pepik, moj dragi Pepik, nikda s tebe ništa.